Say hi to mommy. Hi. Hi. Mama. Mama. Dada. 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 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? Yippee! Yehey! Ang pula-pula ng kilikili mo. Red kilikili, pink kilikili. Yay! Oh, dali, ikaw naman. Sing ka naman. Sing ka naman. Ikaw naman ang sing for mommy. Sing for mommy. Ay, ang likod niya. Oh, ano yan, pamagat niyan? Ang tawagin mo siya. Ano kasi sinasabi mo kanina? Ano yan, nagsalita ka lang, tinignan ka nun eh. Yan, ganun. Kahit ano lang sabihin mo, tinitingnan. Summer. Ooh. A, E, I, O, U. Vowels. A, E, I, O, U. Oh, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hey, pay attention. We're counting. Come on. You count. Come on. Ay, hindi siya marunong. Or you sing na lang. Or say A-E-I-O-U. Ooh. Ooh. Ay, hungry na naman. Hungry na naman po siya. Kinakain na naman po niya yung kamay niya. Go. Magsalita ka. Summer. Tawag ka ni Dad. Dada. Ouchie.
yan? Naninipa ka naman. Hey.